الحمد لله. الحمد لله الذي قوله الدرة لا يمكن أن تشترى من الأموال بالكثرة، فالقرآن الكريم فيه هداية غرة، واعظة موفرة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون. وفي آية أخرى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم فبالقدرة التي سخرت بها أهل السماوات والأرض، سخر لي يا الله في هذه الليلة قلوب المخلوقات. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. أما بعد. Di awal langkah, mari lé geutanyoe tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah hingga nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, mantong neubri keuseumpatan, mantong neubri nikmat keupada geutanyoe maséng beumaséng. Di antara cukup le nikmat Allah, na dua boh nikmat nyang sangat-sangat beurharga pada diri geutanyoe maséng beumaséng, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon adanya iman dan deungon seubab adanya Islam, manusia akan terbebas daripada bahaya dunia, juga akan terbebas daripada bahaya akhirat kelak. Selanjutnya, salam ma'asalam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebab lahir dan diutusnya Rasulullah, terwujudlah manusia yang benar-benar manusia, manusia yang turi Allah, turi Rasulullah, turi sesama manusia lainnya. Dengan sebab lahir dan diutusnya Rasulullah, terciptalah akhlakul karimah, sesuai dengan sabda beliau, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Allah Subhanahu wa Ta'ala neukirém lôn di ateueh peurmukaan bumoe nyoe adalah untuk menyempurnakan akhlak manusia yang belum sempurna akhlaknya, dan untuk memberi akhlak kepada manusia-manusia yang tidak kenal sama sekali dengan akhlak. Ci geutanyoe bayangkan, 1400 thon leubeh ka geutinggai lé Nabi. Uroe nyoe tameuudeb di dalam iman, tameuagama deungon agama Islam, tetapi masih ada hari ini manusia yang tidak kenal dengan Allah. Mantong na uroe nyoe ureuëng nyang bantah Allah. Mantong na uroe nyoe ureuëng nyang ulok-ulok deungon agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba neubayangkan, apabila Nabi hana geukirém di ateueh peurmukaan bumoe Allah, maka kehidupan hari ini dan di masa-masa yang akan datang bagaikan kehidupan binatang di padang yang luas. Ci neukalon, Lumo di saat luwah blang. Ma lumo hana ituri aneuk lumo. Aneuk lumo hana ituri ma lumo. Dalam artian, ma lumo iteujeuet meucewek ngon aneuk lumo nyang agam, seuhingga lahélah lumo-lumo nyang laén. Begitulah kehidupan manusia apabila tidak diutus Rasulillah. Dum na geukirém nabi, uroe nyoe na ureuëng nyang udeb hana beda ngon udeb binatang. Ijak bak jalan dalam keadaan tidak tertutup aurat. Akhlaknya bagaikan akhlak binatang. Manusia hari ini tidak kenal dengan ayah. Ureuëng hana ituri mak, ureuëng hana ituri saudara, ureuëng hana ituri Allah, ureuëng hana ituri Rasulullah, ureuëng hana ituri sesama manusia lainnya. Nyan dum na geukirém nabi. Beginilah keadaan dunia. Bayangkan apabila Nabi Muhammad tidak terwujud di atas permukaan bumi Allah. Maka, alhamdulillah, nyang patôt geutanyoe ucapkan di ateueh nikmat neukirém Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salah ma'asalam kepada al, sahabah, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama akhiruz zaman nyang mantong neukeubah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidroe dua teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah di Aceh secara khusus, di seluruh penjuru dunia Islam secara umum. Seumantong na ulama dalam kawan geutanyoe, marilah tarapatkan barisan, tapijak bak teumpat nyang teulah dipijak oleh para-para ulama, tabeurteuduh di bawah payungnya para ulama, agar geutanyoe teuseulamat di dunia, juga bahagia saat geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim, takrim, beserta cinta ulôn tuan kepada pucuk pimpinan gampông Pulo Panti nyang sangat geutanyoe cintai nyoe, yakni Bapak Geuchik. Kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat nyang na di desa nyang sangat mulia raya nyoe. Takzim beserta rasa cinta kepada ketua pemuda beserta seluruh unsur kepemudaannya. Beureukat peujuangan daripada droeneuh aneuk muda meutuwah, deungon ada dukungan daripada geuchik dan ureuëng-ureuëng tuha, maka teuciptalah gampông nyang sakinah, mawaddah, warahmah lagée geutanyoe impi-impikan. Apabila aneuk muda rusak, maka gampông akan rusak. Apabila aneuk muda kuat, maka gampông pun akan kuat. Maka kebaikan, keburukan, maju mundurnya sebuah daerah, maju mundurnya sebuah pelosok, tergantung bagaimana kekuatan yang dikedepankan oleh para pemuda-pemuda yang didukung oleh peureuté ureuëng-ureuëng nyang tuha. Takzim, takrim kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang mulia raya nyoe, kepada seluruh muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, ureuëng chik ulôn tuan nyang agam, nyang inong, aduen, adoe nyang ka beurhadir bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Kabeh, takzim kabeh. Teuk na gara-gara hana takzim ya woe aju. Hah? Alhamdulillah. Malam nyoe lôn ka trok lôn langkah keunoe u gampông nyoe. Deungon izin Allah, lôn pike bunoe kon han trok. Pakon meunan? Bunoe uroe poh ban beungoh beurangkat u Banda. Saat nyoe meugrib barô trok keunoe, hék Teungku Muslim geutelepon-telepon lôn geupike hana jadeh. Ilôn kumeudoa meunoe kon na jeuet beu ujeuen ju beuraya. Bék jadeh dakwah. Pakon meunan Teungku? Karena terlalu lelah, hék. Tetapi mengingat muslimin muslimat saudara seiman dalam memperjuangkan agama, Adak hék, adak leulah, meusiat, sapo taduek inoe teumpat nyoe. Lôn peugah haba siat, droeneuh duek siat, lheueh taduek siat sapo tameukalon sigoe saho tabeudôh tajak woe u rumoh maséng-maséng. Kiban, ka pakat? Pakat. Nyoe teungku malam nyoe nyang jak bak droeneuh nyoe ilée bun teupeu phon-phon that. Kon teungku blah déh laôt. Tapi teungku-teungku di daerah. Lôn meunyoe sagoe nyoe ka seuring, Tangse, Geumpang, cuma hana sagoe nyoe sagai. Sagoe droeneuh. Mungken hana neuturi, na seubagian ureuëng nyang ka geuturi. Dan peureulée teupeu malam nyoe, teungku nyang ka meucupo ikeue droeneuh, nyoe mungken kon lagée nyang neuharab lé droeneuh. Dan bisa jadi ada beberapa hati panitia yang tidak sesuai dengan harapan. Kadang geujak kalon teungku gobnyan beuna lagu, beuna lucu, beuna geuteunak ma geumeudua goe eunteuk inoe. Nyoe malam nyoe hana bak lôn. Lucu hana bak lôn kareuna 14 thon lôn duek i Kuta Krueng gohlom geupeurunoe stand up comedy lé Abu Kuta Krueng, gohlom sigoe. Dan lagu hana bak lôn, gohlom na ureuëng meulagu nyang geupakée jubah, geupakée ridak, geupakée seuruban. Na ton kalon kah? Hana, beurati lagu hana. Lheueh nyan teumeunak hana malam nyoe, kareuna geuundang lôn keunoe lé geuchik, lé keutua panitia dan lé seuluruh unsur masyarakat, kon untuk meulagu, kon untuk meulucu, kon untuk seumeuseuem. Peue teuma cit, malam nyoe sesuai deungon tema, memperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Aceh, ka jeuet keu adat 120 uroe, mulai itamong buleuen Rabiul Awal, mandum geutanyoe bansigom Aceh peugöt khanduri peuingat uroe lahé Nabi. Rata sagoe. Mulai masa keurajaan Sultan Iskandar Muda, ulama-ulama geutanyoe awai, peureuté kadhi-kadhi awai, ateueh nama ka itamong buleuen Maulud peugöt peurayaan Maulid. Lahé lah aneuk-aneuk miet baroesa nyang geuwoe blah déh laôt, trok keunoe sapeue hana jeuet. Maulud bid'ah. Tilkin manyét bid'ah. Beuet bak kubu bid'ah. Meudoa bak ureuëng maté bid'ah. Meudoa lheueh seumayang bid'ah. Yang tidak bid'ah apa? Ibumu atau bapakmu? Peue teuma nyang hana bid'ah? Sehingga uroe nyoe ureuëng-ureuëng mandum ka abéh bid'ah, kayo. Gara-gara janggot, yo ureuëng. Gara-gara suruban, yo ureuëng. Gara-gara bajée jubah, yo ureuëng. Sehingga na ureuëng nyoe meunyoe peureuté Wahabi, meunyoe ideungoe ceuramah lôn luwat ih. Sehingga kon Wahabi Aceh tok nyang teunak lôn. Mulai Aceh sampoe u Inggréh, iseueb droe ku. Iteupeue hana ku, iteupeue watée kupeugah, ikalon judul sagai, iteunak aju. Teutapi hana kujak pike ata nyan. Nyang peunteng ata lam rukueng lôn asé teubiet, lam peulinyueng droeneuh beu asé itamong. Teukeudi na trok keulompok-keulompok nyang seumacam nyan. Kareuna i Aceh uroe nyoe le that. Na nyang model ajaran keuramat. Meuratéb lhée uroe ka jeuet jak ateueh taloe. Na nyang model meuratéb beujeuet jak u Arab. Abu Kuta 70 thon ka geumeuratéb, gohlom geujak u Arab ngon ratéb, geujak u Arab teutab ngon kapai. Na nyang model lheueh meuratéb bék deuk-deuk lé. Na nyang model peugöt bot-bot lom bak meuratéb. Na nyang model nyan. Lheueh nyan nyoe jubah nyoe kon tanda malém, ngon lôn si Mae i Arab ipakée jubah, ipeurabé unta. Berarti casing tidak membuktikan orang tersebut berilmu. Maka droeneuh mi meutuwah, bék yo gara-gara na ureuëng, gara-gara na haba nyang menyalahi deungon peue mantong nyang ka lheueh geupeubuet lé ulama-ulama awai. Tugaih geutanyoe peugöt maulud. Tugaih geutanyoe cinta kepada Nabi. Teutapi peureulée lôn peuingat beu. Peugöt maulid kon seubatai khauri, Meulike, dakwah, hôi teungku, hias mimbar, kon nyan. Karena meunyoe nyan taartikan peugét maulid, nyoe adak beurangkajan jeuet deb na pun péng abéh hana faedah. Hana faedah. Ci neukalon di Aceh. Deb na dakwah di Aceh. Lam masa 120 uroe hana pre-pre dakwah, ranta sagoe. Pendakwah di Aceh meuribée. Sehingga ka le pendakwah masyarakat. Ureuëng deungoe dakwah dum. Teumpat ipeugét dakwah dum. Na nyang han seb simalam hampah teungku peugah haba, priek tenda malam singoh peugét keulayi. Hôi teungku laén, mubah na hana, bak teumpat dakwah ipeudrop ureuëng, bak teumpat dakwah inan imeucewek ureuëng, bak teumpat dakwah itumé ureuëng ceumeucue. Apakah itu yang dinamakan dengan dakwah? Peue nyan dakwah? Ureuëng awai mak meutuwah, geubeudôh geubaca ayat, geubaca hadih, geupeugah ceurita-ceurita, sadar ureuëng. Pakon uroe nyoe ureuëng han sadar lé? Karena dakwah uroe nyoe tok jak peugét-peugét dakwah, tetapi tidak mengambil intisari daripada dakwah. Asai ka lheueh, ka lheueh. Duek panitia kheun, kiban kali nyoe, tapeugét maulud, peue bék tapeugét? Peugét, bang kheun. Soe teungku tahôi? Oh, ka hôi teungku pulan. Peugah haba lheueh peugah haba dumpeue. Gobnyan lagée droe geuh teungku, lagée droe geuh singoh lheueh dakwah lagée droe lom. Kiban lagée droe? Meunyoe sigohlom dakwah hana seumayang lheueh dakwah mantong hana seumayang cit. Sigohlom dakwah meujudi lheueh dakwah mantong meujudi cit. Sigohlom dakwah paléh lheueh dakwah paléh cit. Peue teuma hasil dari dakwah? Kon tok jak peuhabéh péng gampông. Cok péng jok keu teungku meujuta-juta. Peugét mimbar nyoe lagée nyan, tarek taloe-taloe nyoe lom hai. Lampu-lampu lom, na lhée boh dua uroe ti inoe-inoe neuboh lampu. Nyoe hana masalah, tetapi hasil beuna daripada dakwah. Man teungku pakon neupeugah lagée nyan? Pakon droeneuh beurani that neupeugah ureuëng hana mubah? Lôn na patokan. Ci neukalon donya uroe nyoe. Lam keuadaan Allah Taala neubi bala keu geutanyoe. Lam buleuen November, lam buleuen November, leubeh 16 boh teumpat banjir. Nyan bala Allah. Beureutôh gunong, geumpa, nyan mandum-mandum bala. Peue sabab bala? Saidina Ali neupeugah, "Ma nazalal bala illa bidzambin." Han geupeutreun bala lé Allah keucuali deungon maksiet. "Wa ma rufi'al bala illa bitaubat." Han geuangkat bala lé Allah Taala keucuali deungon taubat nyang ditaubat oleh manusia. Allah Taala neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun." Lôn, kheun Allah Taala, han lôn peuanco saboh-saboh nanggroe, han lôn bi bala keupada saboh-saboh nanggroe, han lôn azeueb saboh-saboh nanggroe, keucuali nanggroe nyan dalam keuadaan zalim. Kalon keuadaan geutanyoe uroe nyoe. Bala nyang hana habéh-habéh peue teuma uroe nyoe, nyang neurasa lé droeneuh, peue? Peue teuma? Ujeuen nyan kon bala hai bangai. Peue teuma bala nyang hana habéh-habéh uroe nyoe? Covid. Hana habéh-habéh. Sehingga geuchik geuéh hana mangat, geuduek hana mangat, geutinggong tan mangat, geupula pingkui hana mangat. Susah bak geupike pajan ivaksin masyarakat. Óh watée geuyue vaksin bak masyarakat, masyarakat han item, meunyoe geujok péng icok laju. Karena masyarakat uroe nyoe nyang na deuh ideungoe peungumuman tok dua boh peungumuman hana lé. Neupatéh bék. Nyang peurtama, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Itanyong, soe ka maté lom. Nyang keudua nyang gét deuh ideungoe peungumuman, "Kepada seluruh masyarakat Pulo Pante, tanyoe eunteuk polé na bagi péng BLT." Nyan cukôp gét deuh ideungoe. Teutapi di saat Allah Taala neuhôi idéh di meuseujid, di meulasah, "Hayya 'alas shalah." Mari kita salat. Nyang jak u blang, jak u blang, nyang jak u glé, jak u glé, jak u laôt, jak u laôt, nyang jak u lampôh, jak u lampôh. Hana peureulée teupeu. "Hayya 'alal falah." Mari menuju kemenangan. Geuhôi bak kemenangan, ijak bak kerugian. Suboh geuhôi lom lé Allah, "As-salatu khairum minan naum." Seumayang leubeh gét daripada teungeut. Nyang deungoe jih kon nyan. "An-naumu khairum minas salah." Teungeut leubeh gét daripada seumayang. Hana lé ureuëng uroe nyoe item seumayang. Teutapi ci neutéh keu geuchik sigoe, neupatéh bèe bakée ci neutéh untuk malam. Nyoe pajan bagi BLT lom, pajan? Pajan? Karab. Oh, meunyoe karab kubicara, meunyoe hana patéh ci neungieng nyoe, neujak poh 3 malam, neupeugét pengumuman bak meulasah sigoe. I teungoh 3 neujak geuchik meunoe neukheun. Keupada seuluruh masyarakat Pulo Pante, geutanyoe eunteuk poh 3 malam paih bagi BLT, teulat siminét hana lé droeneuh jatah. I teungoh 3 neupeugét pengumuman, i teungoh 3 lewat 3 meusak meulasah. Neupatéh bèe ata nyan. Teutapi pakon manusia di saat geuhôi lé Allah Taala hana teuingat, pakon di saat péng teuingat? Orang sudah lupa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka treun bala nyang lagèe rupa corona hana habéh-habéh. Nyan mi hana habéh péng, hana habéh corona nyan. Hana habéh. Pajan cit habéh corona, jai habéh-habéh keudeh. Dan corona nyan habéh pih na gara-gara doa ureuëng tuha meunyoe meunurot lôn. Kon na ureuëng tuha nyang hana geuteupeue corona, kon jak jok péng teuk keudeh u rumoh. Ipeugah nyoe umi, nyoe mayeuek, nyoe makcik, ata dari corona. Alhamdulillah, ya Allah. Neubi ya Allah beupanyang umu corona. Beuseuhat badan, beuwaras pikeran, beuseulamat iman, dak maté, ya Allah. Na padum buleuen ukeue ijak lom, nyoe pat mayeuek, na seudeukah biôk sumbangan dari Covid. Ya Allah, gét that akai Covid ka lam sithon nyoe ka dua goe, ya Allah. Neupeupanyang umu Covid, ya Allah. Bèk neupeumaté lé Covid nyan, ya Allah. Sehingga Covid nyan habéh-habéh. Habéh-habéh. Gara-gara doa ureuëng tuha. Nyang taneuk peugah putra, bala hana habéh-habéh, tok gara-gara maksiet nyang na bak geutanyoe. Neupatéh peue han? Patéh. Man putra maksiet nyang paleng rayeuk? Peue maksiet nyang paleng rayeuk meuseu neutanyong lé droeneuh kon? Maksiet nyang paleng rayeuk kon meujudi. Maksiet nyang paleng rayeuk kon main chip. Maksiet nyang paleng rayeuk kon meuupat. Maksiet nyang paleng rayeuk adalah tinggai seumayang. Nyang keuh nyan maksiet nyang paleng rayeuk. Meunyoe ureuëng ka item seumayang, hana payah lé peugah dakwah. I Teungku Muslim ka jeuet tôb meulasah, hana payah seumeubeuet lé. Sie-sie iték mantong sigoe minggu meudua goe. Sie kaméng mantong hana payah seumeubeuet lé. Meunyoe ureuëng ka item seumayang, nyoe watée tayue jak bak asa, itajô bak meugreb. Hai peugah meunoe, hana seumayang asa, ikée ka asa meugreb tu. Man ka meugreb, hana seumayang meugreb, alah, bah meugreb singoh. I ureuëng asai ka trok watée seumayang geukheun meunoe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," ka pap meunyan ka luhu lom. Eunteuk azan asa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," baroe baleueh asa ka asa lom. Hai baroe asa uroe Senin, uroe nyoe asa uroe Lasa, pane that tasot lé. Man pajan habéh, óh maté keuh barô habéh. Meunyoe hana habéh, sabé-sabé wajéb ka seumayang. Lôn nyoe sagai pakat bak ureuëng. Nyoe lheueh peugah seumayang, nyak treun nyoe siat teuk inoe. Meunyoe ureuëng ka item seumayang, gampông hana payah tapeugét, gét keudroe. Soe peugah? Allah. "Inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar." Seumayang ék peujiôh ureuëng daripada buet brok dan buet keuji dan buet mungkar. Ngon gara-gara seumayang han ipeuplueng janda gob. Ngon gara-gara seumayang han ipeuplueng inong gob. Ngon gara-gara seumayang han jiceumeucue. Ngon gara-gara seumayang han jimeuzina. Ngon gara-gara seumayang han jipajoh riba. Ngon gara-gara seumayang han jisogok. Ngon gara-gara seumayang han jikorupsi. Inoe neupeugah teuk lé geuchik hana béreh. Beudôh geuchik geupeugah masyarakat hana béreh. Ibeudôh masyarakat ipeugah Teungku Imum hana béreh. Watée tacék meusaboh taméreh. Kon awak Pulo Pante. Awak planet Mars. Awak inoe béreh lôn geuchik meudukung that. Nyoe padum ho ka kujak dakwah. Toh geuchik nyoe sang. Kadang lôn pat laén klo ku. Ataupun ilôn cit ho nyang kujak keunong kubela. Hai lagée awak peuék kandidat. Ka meunan kan ho nyang panggong keunong geudah. Hai nyoe geupeugah lé geuchik keupada rakyat-rakyat lôn, masyarakat lôn, bék na nyang maén chip. Mantap geuchik. Nyoe karab habéh periode kan. Peuék dua goe tu. Ha? Meunyoe tem amar ma'ruf nahi mungkar, dak sampai maté jih geuduek. Peugah bak geuchik, "Nyan hana trok malém mawöt, bèk peutreun ilèe. Bah sigoe kupeutreun lé kamoe lam geureunda," nyan meunan cara peugah. Teutapi meunyoe geuchik hana bèrèh, teungku imum hana bèrèh, peumuda hana bèrèh, nyoe tameudoa bak Allah Taala beubagaih maté meunyoe han item treun taneuk gantoe laén. Nyan meunan cara jih. Mai droeneuh teungku pakon boh dan peugah inoe, karena kuteupeue ureueng inoe ureueng gèt-gèt. Watèe kungieng hi cukôp hi wajah-wajah ahli syeuruga Jannatul Ma'wa mandum-mandum. Amin seumayang beuo. Bèk ilèe ya. Ék beungèh nyoe kupeugah haba meunan. Ma meuseu beungèh droeneuh, ilôn ék that kuat pike, pike droeneuh. Sabab kon ureueng peujak Islam bak akhé jameun kon, lagèe ureueng reugam ngeue apui lôn peugah. Tareugam ngeue tutong jaroe han tareugam tapeulheueh leuen apui. Óh watèe tapeugah agama iseueb lé ureueng han tapeugah reuloh agama. Oh payah tajak lakèe meu'ah bak ureueng ka maté teuh, peureuséh ureueng lakèe meu'ah bak gutèe. Ureueng inong dum gutèe kan, nyoe bak kubrek-brek ilôn nyang hana gutèe peuet droe. Boka, droeneuh le gutèe maksud. Ikheun lé lakoe, "Oh, Aisyah." Atau Rabumah maksud. Idroe keuh meugutèe adik, kakoe gutèe. Man na payah watèe neukoh gutèe neudong bak, neukoh ôk mangat minah gutèe. Na payah neudong bak ceureumen neukheun, "Kepada gutèe-gutèe yang dirahmati oleh Allah. Semoga droe-droeneuh mandum nyoe neupeumeu'ah lôn, lôn keuneuk cukôp ôk." Dan geuchik-geuchik gutèe, rakyat-rakyat gutèe, tuha peuet gutèe, teungku imum gutèe, gatif gutèe. Neupeumeu'ah lôn, beurayeuk that-that hai gutèe meutuwah keuneuk koh, lôn ka iyue lé lakèe, na payah peugah ata nyan. Han. Ôk koh aju gutèe minah keudroe. Nyan logika jih, idroeneuh na peureudèe trieng likot rumoh, reuncana neuneuk peulara manok potong, lam peureudèe trieng na meuruwa, na payah dong bak peureudèe trieng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Keupada geuchik-geuchik wa, rakyat-rakyat meuruwa, tuha peuet, tuha lapan, tuha siribèe nyang na lam kawan meuruwa. Lôn lakèe meu'ah, lôn neuk cah bak trieng, lôn neuk peulara manok potong. Lakèe meu'ah beurayeuk that-that meuruwa, na payah. Koh aju bak trieng meuruwa di minah manok tapeulara, trok buleuen cok laba bak manok. Meunan cit ureueng peugah agama, tapeugah ata beutôi sakét geulinyueng peugah aju. Nyang peunteng bèk taseueb jih, bèk tateunak mak jih. Masalah jih teupèh hai tapike. Hai tapike, nyang tapike-pike nyan hai jak buet. Lagèe ureueng meukawen ngon ureueng inong cit jih. Bèk geujak pike nyoe aneuk peue agam peue inong, bèk. Meuhaya aju, dudoe teubiet keudroe peue-peue nyang na. Ai meunyoe agam ka keu agam, meunyoe inong ka keu inong, meunyoe bencong ka keu bencong, meunyoe soh ka keu kom berarti. Hana adé lé tu. Jadi bèk hana lé pike panyang jih. Meunan cit geutanyoe peutimang agama. Ka, nyang paleng rayeuk maksiet adalah hana seumbahyang. Nyoe kupeuudeb logika apa? Hai. Nyoe neujaweueb beuh. Neujaweueb bèk lagèe tapeugah haba ngon tamèh beuh. Seumayang padum boh watèe siuroe seumalam? Padum rakaat? Padum? Soe jaweueb 12? 17. Ha. Seumayang luho padum rakaat? Asa, Maghrib, Isya, Suboh, mandum-mandum 20. Oh, 17. Ha, ka. Saboh-saboh watèe padum minèt seumayang? Saboh-saboh watèe padum minèt? Nyan, jujur, 5 minèt. Nyang bèk jak peugah 10 minèt, meunyoe 10 minèt, tasawôh droe ngon Abu Takrueng. 5 minèt ka. 5 kali 5 padum? Cukup. Dah, wah, wah, wah. 5 kali 5 padum? 25. Siuroe padum jeuem? 24 jeuem. Lam sijeuem padum minèt? 60 minèt. 24 jeuem tameuudeb 25 minèt tajok keu Allah Taala. Na ureueng hai. Nyoe ngieng kupeugah, siuroe sithon tameuudeb lam donya, sithon. 365 uroe, 365 uroe, 5 jeuem 48 minèt. Nyan lam sithon. 365 uroe, 5 jeuem 48 minèt. Nyan lam sithon. Lam sithon 48 minggu. Lam sithon 8760 jeuem. Lam sithon 525.600 minét. Nyan tameuudeb 25 minét siuroe takali 365 sama deungon 9125 minét. 9125 minét, meunyoe tapeugét keu uroe, 6 uroe seupeurpeuet. Sithon tameuudeb lam donya, 6 uroe seupeurpeuet tajok keu Allah Taala. Sithon. 365 uroe, 5 jeuem, 48 minét, tameuudeb lam sithon, tajok keu Allah Taala 6 uroe seupeurpeuet. Hana trok sigoe minggu. Laén keu tuek, keu éh, keu seumajoh, keu maén-maén, keu meucewek, maén TikTok, maén chip, meujudi, teumeunak, seumeuseueb, meu-upat, meupaké. Nyan laén. Beurarti lam sithon tameuudeb 6 uroe seupeurpeuet keu Allah Taala. Ha ék cit jipeubuet lé ureuëng. Ha ék. Awak EU kon teuga-teuga that na awak EU inoe nyoe lakée meu'ah. Siuroe ék geu-EU 50 bak. Sibak 10 ribée. 50 bak 500 ribée. Teungoh leuhô, azan leuhô, gobnyan icong u. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan leuhô. Gobnyan icong u geukheun ka paloe ka leuhô lom. Geutreun bak u nyan ka geuseumayang ya ék u laén. Tupée nyang na icong u kai meunyeurah teungoh cok roh gobnyan ék geuék. Ureuëng seumula, nyoe kon awak seumula mandum. Rukuk seumayang, kalon keunoe sigoe mangat itamong lam logika nyan rukuk seumayang. Padum detik lhée ya. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Han ék geupeubuet, rukuk seumula 9 jeuem, ci pike tu. Iteungoh 8 geurukuk, iteungoh 7 geupiôh. Ék agoe? Pakon rukuk seumayang ha ék, rukuk seumula ék? Nyan neukalon. Beurarti daripada haba nyan ureuëng han ék geuseumayang kareuna hana péng. Nyoe meuseue droeneuh. Lheueh neuseumayang leuhô meuseue. Neusilak musala lagée nyoe hai. Iteubiet péng 50 ribée kiban. Na reuncana tinggai seumayang asa? Han, lheueh neuseumayang asa neusilak lom. Iteubiet 100 kiban Maghrib. Seumayang ka? Lheueh neuseumayang Maghrib neusilak lom. Iteubiet 150, ôn biru thon, ôn mirah thon kiban. Nyang seumayang Isya, lheueh seumayang Isya neusilak lom 200, na reuncana tinggai tahajud. Tahajud, tahajud na. Duha, duha na. Uma teungku lagée nyan han mungken iteubiet péng, tapeugah nyang mungken, meuseujid pat inoe. Na keunan meuseujid. Na peunoh nyang bék peugah-peugah peunoh. Meunyoe ngon tameh insya Allah peunoh ngon ureuëng hante. Nyan kon ci sigoe panitia meuseujid dong, dong. Tanyong, po padum kajak? Po 10, jok 100. Po padum kajak? Hai po 11 jok 50. Po padum kajak? Po 12 jok 25. Po padum kajak? Hai karab abéh keudubah jok 20 ribée. Nyan meunyoe lagée nyan tapeugah Jumaat nyoe, Jumaat ukeue po 12 malam ka na ureuëng lam meuseujid. Beurarti ureuëng ha ék seumayang hana peunghasilan ngon seumayang. Nyan maksiet paleng rayeuk adalah tinggai seumayang. Ubé raya maksiet tinggai seumayang, maka lam gampông trôn bala macam-macam. Ureuëng gasien, ureuëng meutem paneng, geujak u blang hana jeuet blang, geujak u glé hana jeuet glé, geujak u laôt hana eungkôt, geujak u lampôh han jeuet capli. Peue gara-gara nyan? Gara-gara hana seumayang. Nyan tok gara-gara. Meunyoe seumayang ka beureh, raseuki ka beureh, geutanggong lé Allah Taala. Ék neupatéh raseuki geutanggong? Ék neupatéh? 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 Hana patéh. Meunyoe teukeudi neupatéh ka hana jak mita. Berarti hana patéh. Hai. Nyang geuyue lé Allah mantong neupeubuet seumayang, raseuki jak u blang bacut mantong ka jeuet. Bék neumeu'ue lagée blang Nabi Adam, droeneuh meumeupat teueng dan. Raseuki bacut mantong mita ka jeuet. Nyoe lôn peugah saboh ceurita bak droeneuh keu seumangat neuh mantong, bahwa raseuki geutanggong lé Allah Taala. Awai, deungoe beugôt. Awai na sidroe aulia. Sidroe aulia. Neuteu'oh aulia. Aulia ureuëng nyang toe ngon Allah Taala teuga that-that geuibadat. Gobnyan tieb uroe geuibadat, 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 sabe-sabe geuibadat. Sehingga geujak teuk peurumoh bak gobnyan bak saboh uroe geukheun lé peurumoh, "Hai Abu, ijih dak aulia meunyoe ngon peurumoh talo. Ijih kan Beuhebat that jeuet ureuëng agam nyang ngon peurumoh talo. Hana pat peugah haba, meusé lôn kon teungku. Nyoe peurumoh lôn ngon lôn teutap talo lôn, hana pat peugah haba. Presiden kan hayeue, óh woe rumoh teutap talo. Polisi nyan, teuntra, watée peugah haba ngon aneuk buah kan, biôh itanyong kan biôh siap. Sudah toh ék, siap Pak, sudah. Sudah makan, siap Pak, sudah. Sudah lét kerbau, sudah Pak, siap. Óh woe rumoh, itanyong lé peurumoh, "Na peue eungkot?" "Siap, na." Nyan, soe ka siap? Teutap ureuëng agam nyang siap kan? Talo ngon peurumoh. Iji peurumoh teungku, hai tem beuet bak teungku, teutap bak teungku laén hawai. Walau eunteuk óh dua geuh nyan beuet laén, nyan ka urusan droeneuh. Nyan beuet droe geuh nyan. Ka, na peurumoh aulia. Geukheun bak aulia nyan, "Hai Abu, idroeneuh tieb uroe neumeuratéb, neubeuet Quran, neuseumayang, neumita péng hana, kiban cara lé droeneuh?" "Lôn Abu kon dèe-dèe khueng Abu meutuah. Hana sé ngon pudeb kipaih angén ha hai keue lé antroe aju ha sé. Neubeudôh neujak mita péng." Nyan geukheun lé peurumoh aulia. Geukheun lé aulia, peue teuma geukheun. Allah Taala neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Hai, peurumoh lôn, Allah Taala geupeugah lam Al-Qur'an, i langét raseuki. Ka geujanji lé Allah Taala, keupeue kujak mita inoe i bumoe? Teuingat geuh peurumoh nyan, aneh cit lakoe droe. Watée kuyue mita raseuki geupeugah i langét raseuki, ka keuh bèk neumita. Eunteuk malam meugeumeulumpoe teuk. Geumeulumpoe, watée geuéh, na deuh dua boh kotak. Kotak lam saboh méuh, lam saboh pirak. Meunyoe surah geutanyoe seolah-olah na bak ujong gampông idéh, iyup bak sirèn. Beungoh watée jaga teungeut geupeugah ateueh bak linto geuh, "Oh, bak peurumoh." Hai. That aneh keujadian muklam. Putra, kumeulumpoe. Peue neumeulumpoe? Na méuh dua boh kotak. Kotak méuh saboh, kotak pirak saboh. Pat? Bak ujong gampông miyueb bak sirèn. Geukheun, "Abu, i gob le cit kai meulumpoe-lumpoe, tapi hana nyang kaya. Kareuna lumpoe hana nyang beutôi jih." "Kah hana nyang beutôi lumpoe?" "Lumpoe teungoh tajak-jak ngon inong, gob that-that taék muto CRV dua boh keuneupot jeuet poh ubong lom. Lagak that-that muto watée jaga geutanyoe ka igoe bak idong geutanyoe, igoe inong. Hai inong geutanyoe geupakée igoe-igoe GL Pro tu, ka bak idong. Tameulumpoe, tapajoh eungkot masen mangat that-that, tapajoh Kentucky mangat that-that aju, taduek bak keudè KFC, alah hana tanoh peugah jus wortel. Oh jaga geutanyoe ka ulée eungkot ka drai mé lé mie abah-abah tu. Hana nyang beutôi. Meulumpoe geutanyoe ka kaya, ka pulan, ka pulen, ka hebat, oh jaga ka beureutôh bantai ubena gapeue ateueh muka teuh. Hana nyang beutôi. Nyang beutôi lumpoe saboh sagai. Lumpoe toh iek. Nyan nyang beutôi. Soe nyang na peureunah meulumpoe toh iek? Soe na? Dong kubi péng 100 ribée. Nyan meunyoe lumpoe toh iek kan tameulumpoe tadong bak binéh krueng tatoh bren. Nyan oh jaga beukeubit bulut kaso neupatéh bèk. Seulaén toh iek hana lumpoe nyang beutôi. Geukheun teuk lé peurumoh aulia, "Abu, meunyoe lumpoe bèk neujak peugah keunoe. Ataupun meunoe mantong Abu, neucok catok, neucok lham neujak kueh lé." Palak geuh gobnyan geucok catok, geucok teuk lham geujak kueh teuk. Ka trok siteungoh rauh geujak, karab trok aré bak teumpat geumeulumpoe nyan. Teuingat geuh lom keu ayat Allah. Allah Taala geupeugah i langét raseuki. Keupeue kujak mita i lôn i bumoe? Geubeudôh geujak woe lom, padahai éh noe éh nan teuk. Geuwoe lom trok rumoh, geukheun lé peurumoh, "Hai, pat méuh?" Ureueng inong kon meunan, meugeunyi ujong, "Pirak pat?" "Kon meunan hai mak ai. Bunoe ka trok sikhan lôn jak nyang keuh teuingat ku lom keu ayat geupeugah lé Allah Taala i langét raseuki, peue kujak mita inoe i bumoe." Icah geuh that-that peurumoh. Hana geujak turi aulia-aulia, aléh aulia ngon peurumoh. Geujak aju rumoh sampéng, geukheun bak ureueng rumoh sampéng, "Hai, Abu aneuk miet droe ku, na meulumpoe." Ureueng teutangga kepo bacut, neuteupeue kepo ka? Peureulèe beugeuteupeue gobnyan. Hang ubatéh geukheun, carông that keuneuk lheueh akai. Sabab geuteupeue lé teutangga nyoe, aulia nyan memang ureueng saleh. Meunyoe ata gobnyan meulumpoe, beutôi biasa. Geutanyong teuk, "Nyo beutôi, peue teuma meulumpoe lé abu aneuk miet droeneuh?" "Abu aneuk miet lôn geumeulumpoe buklam na méuh saboh kotak, na pirak saboh kotak." Geuseuôt lé ureueng inong teutangga, "Oh, meunyoe nyan brat aju hana patéh. Nyan hana patéh." "Nyoe hai, boh meunyoe nyoe pat." Ha, nyan ban hayeue bak geuluwa kai, pat. Ipeue rumoh aulia pih geupeugah aju. Bak ujong gampông, imiyueb bak seuren. "Nyoe ma nyan, nyoe han kapatéh bèk," geukheun. Laté geucit geupatéh. Geubeudôh peurumoh aulia geuwoe. Trok lakoe gobnyan geuwoe trok rumoh, lakoe teutangga meunokon geukheun teuk. "Hai, tanyoe ka raseuki nyoe." "Peue teuma?" "Aulia sampéng rumoh geutanyoe na geumeulumpoe." "Geumeulumpoe peue?" "Na méuh saboh kotak, na pirak saboh kotak." "Pat?" "Bak ujong gampông imiyueb bak seuren." "Oh, nyang beutôi, beutôi, makiban, eunteuk malam tajak kueh." Beudôh teuk dua-dua geumalam nyan, jak kueh teuk keudeh. Geucok catok, geucok lam trok keudeh, geubismillah aju. Thuk, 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 keunoe. Watèe keunoe, "Uma, ka nyoe, ka saboh kotak," geucok geubeuet teuk, phap geubeuet. Geucatok lom, geucatok lom, geucatok. Thuk, "Uma, ka saboh kotak teuk," geucok geubeuet. Geucok kotak geuhôi inong, keunoe, tabuka dua-dua teuk. Geubuka teuk, krak prak ibeudôh uleue ineuk catok gobnyan. Nyang kotak phon. Watèe ibeudôh uleue geutôb ju bagah-bagah. Geubuka kotak keudua, prak geubuka kotak keudua. Limpeuen kala iteubiet lam kotak. Sehingga yo gobnyan geutôb kotak keudua. Iteubiet su bak babah. Rupa jih aulia paléh cit. Imeulumpoe uleue jak peugah méuh, imeulumpoe kala jak peugah pirak bak geutanyoe. Geukheun bak inong geuh, "Meunyoe kiban cara tapeugöt, nyoe harôh tabalaih buet aulia nyan, han jeuet nyoe." Inong burek bacut akai, cit ureueng inong jih le burek, meunyoe hana burek han jeuet keu ureueng inong jih. Akai ureueng inong nyoe cit burek jih. Lakoe hana brok, ngon gara-gara burek akai ureueng inong brok lakoe. Geukheun teuk, "Kon meunan Abu. Tacok kotak nyan mandua boh, kon ka geupeungeut tanyoe kan, ateueh rumoh kan, tajak tiek keudeh, kiban." Nyan ulèe ureueng agam watèe geubi saran lé ureueng inong, ka beutôi that. "Oh, nyan ka beutôi. Memang harôh goe kumeukawen ngon kah meunyoe lagèe nyan ide, cocok that-that nyan ide nyan." Geujak teuk dua-dua geuh. Satu, dua, tiga. Tum, rhot ateueh rumoh aulia nyan. Geukheun lé peurumoh aulia, Abu teungoh geumeuratéb geujak saih bak pinyueng. "Abu, raseuki ka rhot i langèt." Neubeudôh ni acok raseuki Abu ka rhot i langèt. Teungoh geukheun-kheun ata nyan, tum, saboh kotak teuk geujak saih lom, "Abu, bèk neumeuratéb lé, raseuki ka rhot i langèt, ka dua boh ka Abu, droeneuh neupeugah raseuki langèt." Geupaleng aulia nyan geukheun bak peurumoh, "Hai, tajak cok lé gata lé." Ureueng inong kareuna geupatéh lakoe geuh beudôh teuk, u luwa geuteubiet, geujak cok teuk. Watèe geujak cok, geupeuduek i sampéng lakoe geuh nyang teungoh geumeuratéb, geukheun, "Hai Abu, tabuka dua-dua teuk, kiban." Jeuet geukheun, geukoh ratéb, geucok kotak phon geukheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Prak geubuka, brak meuruwah méuh i dalam. Maka deungoe dakwah lôn beuhabéh-habéh, bèk sikangka. Geumat kotak keudua, "Bismillahirrahmanirrahim." Prak bram meuruwah pirak i dalam. Neungieng kiban keukuasaan Allah. Ngon wab gobnyan yakin keu Allah Taala. Méuh nyang geumeulumpoe, jak kueh lé ureueng laén geugantoe lé Allah Taala jeuet keu uleue. Pirak nyang geumeulumpoe, jak kueh lé ureueng laén geugantoe lé Allah Taala jeuet keu kala. Icok lé ureueng laén, itiek ateueh rumoh gobnyan, uleue beunokon geuubah keulayi keu méuh lé Allah Taala. Pirak meunokon nyang ka jeuet keu kala geuubah keulayi keu pirak lé Allah Taala. Wab peue? Yakin raseuki geutanggong lé Allah Taala. Idroeneuh meunan cit, meunyo na abu nyang jimat ngon meuratéb, nyoe lheueh geudeungoe haba kèe, han teuk geujak meuratéb baju. Neujak peugah, "Abu, lôn dèe-dèe khueng, Abu." Neumeuratéb baju beuteuga. Peue laén ilôn kon, oh, teukeudi deuk-deuk, oh, kan kupudeb kipaih mantong kuhah hai kipaih nyan nyang ka trok. Nyoe bèk salah deungoe bak lôn. Nyang keuneuk peugah kon bèk mita raseuki. Peue teuma cit, bèk mabök ngon raseuki. Apalagi nanggroe Aceh, nanggroe kaya. Bèk hék tu. Tanyoe kon awak kaya nyoe. Awak kaya tanyoe. Nan teupeu droeneuh awak kaya. Geupeugah lé ureueng awai kon, nanggroe Aceh tungkat tapula tungkat itimoh. Nan deungoe, nan deungoe su mak keuchik, keu na awai. Kiban maksud tungkat tapula tungkat itimoh? Peue tapula itimoh tungkat kon? Peue teuma cit, Nyang han mungken bak ulée gob, mungken bak ulée ureuëng Aceh. Bak gob han mungken, bak ulée ureuëng Aceh mungken. Sehingga watée geupeugah haba bo lé ureuëng Aceh kan, ék ju jideungoe lé gob. Bang geupeugah lagée nyan, ilôn kuwoe lampôh kukueh boh bi, ubé na boh bi jeuet tamong bui u dalam. Boh bi jeuet tamong bui u dalam, ubé na boh bi. Na ureuëng anggôk. Dan anggôk nyan pih meunurot péng, meunurot péng. Meuseu kaya ureuëng peugah haba, gét ureuëng anggôk. Meunyoe gasien ureuëng peugah haba, hana ureuëng anggôk. Maka tanyoe nyang gasien bék peugah haba, ari duek mantong beuseungab, inan beumeukulat duek. Bék kuat that peugah haba. Han patéh. Meuseu kon droeneuh mak, nyan droeneuh. Na lakoe. Neujak bak nujoh gob, neupuwoe agar-agar powder. Singoh beungoh ipajoh lé tikôh. Ipajoh lé tikôh agar-agar, geubeudôh lakoe droeneuh geuteubiet u keudè kupi. Péng siribée tangeumé. Nyang na geuteupeue kheun trok keudeh boh kupi sikhan lagée baroe ka tuléh. Ngon polpen baroe, ngon warna baroe ka tuléh. Nyan trok bak keudè meugeubeugaih taba, kok that aneh keujadian muklam. Putra teuh, agar-agar ipuwoe lé mak aneuk miet bak rumoh cupo hindun nujoh. Trok u rumoh, abéh ipajoh lé tikôh, BO itinggai. Ijaweueb baju ureuëng lam keudè kupi. Hana patéh, oke. Hana patéh. Agar-agar ipajoh lé tikôh, hana ipatéh ureuëng gasien peugah. Singoh beungoh geujak aju Teungku Haji. Geuduek aju bak keudè kupi. Gohlom geuduek ka na ureuëng tanyong, "Kiban Teungku Haji? Sehat?" "Sehat." "Peue Teungku Haji teukem-kem that goe na beurita barô?" "Na, gét that aneh keujadian muklam." "Putra?" "Kuwoe keureukue," geupeugah. "Man, kupuwoe rel keureta apui nyoe én. Kupeuduek likot pintoe. Ban kubeudôh beungoh sikhan ka abéh ipajoh tikôh." Nyan ka kupatéh Teungku Haji, berarti hebat tikôh rumoh droe Teungku Haji. Nyan nyang ka beutôi Teungku Haji. Ma hana abéh ipajoh. Hana sikhan ipajoh. Oh, mungken singoh Teungku Haji abéh ipajoh. Ureuëng gasien peugah agar-agar powder ipajoh tikôh hana soe patéh. Ureuëng kaya peugah Teungku Haji, ha bak awai kadang si hantu gohlom teuh haji. Rel keureta apui ipajoh tikôh, na soe patéh. Maka peugah haba meunurot péng jih. Aneuk inong meunan cit meunyoe na péng, meuseu, ulée lumo badan ureuëng iék silfire teutai tem lé awak inong. Maka aneuk muda nyang kira-kira soe keuh nyan hana payah peugah haba that-that. Duek aju beuseungab. Nyan, ka peugah tabunoe lom. Peue tabunoe tapeugah, tanyoe nyoe hana gasien. Neupatéh hana gasien. Nyoe nyang muda-muda kon awak gampông nyoe. Na awak main chip nyoe. Nyoe keuneuk buka logika. Ah, sidroe dua. Sidroe dua. Oh, tak tepat, tak tronton jih tu. Ka. Inoe na awak main chip, i gampông laén na awak main chip. Tapeugah aju saboh Pidie na awak main chip 50 ribée droe. Peunduduk Pidie 400 ribée leubeh nyoe. Peunduduk Pidie. Tapeugah aju na awak main chip 50 ribée droe. Bék peugah-peugah nanggroe tanyoe gasien. Ha? 50 ribée droe sidroe-droe ureuëng lam siuroe kon 65 ribée saboh bé bloe. Abéh bé nyan droe-droe jeuet keu bé aju. Hana lé cara. 65 ribée. Na ureuëng maén 50 ribée. Ci takali, 65 ribée kali 50 ribée. 3 miliar 250 juta. Lam siuroe teubiet péng i Pidie. Ci kasimak sigoe. Lam siuroe ngon péng awak maén chip mantong 3 miliar 250 juta. Ci kali sibuleuen sigoe, 97 miliar 500 juta. Soe peugah gasien Aceh? Soe neupeugah gasien? Lam sibuleuen 97 miliar 500 juta. Nyan péng nyang jiteubiet dari geutanyoe Pidie. Meunyoe awak maén chip 50 ribée droe, tarok meunyoe awak maén chip 100 ribée droe, 195 miliar lam sibuleuen jiteubiet péng. Keu Cina paléh. Ha, keudeh jiteubiet. Dak tacok péng nyan tapeugöt meuseujid, 195 miliar. Kan saboh gampông saboh, tapeugöt meuseujid. Bék peugah-peugah gasien. Putra cit geutanyoe hana beureukat. Pakon hana beureukat? Gara-gara maksiet Allah Taala neucabot keubeureukataan raseuki. Nyoe lôn tanyong bak droe. Na peureulée droeneuh gampông beuaman dari bala? Peureulée? Na peureulée? Peureulée? Imam Al-Qurtubi neupeugah, "Kullu baldatin yakunu fiha arba'ah, fa ahluha ma'sumun 'anil bala." Simak beugöt peurangkat. Bék peurangkat peusalah rakyat, rakyat peusalah peurangkat. Apabila saboh-saboh desa, saboh-saboh gampông, saboh keucamatan, saboh kabupaten, saboh propinsi, saboh neugara, lam neugara nyan na peuet boh peukara, maka nanggroe nyan han di jitamong bala. Ingat haba lôn. Saboh gampông, saboh keucamatan, saboh kabupaten, saboh propinsi, saboh neugara, meunyoe lam nanggroe nyan, lam gampông nyan, keucamatan nyan, kabupaten nyan, propinsi nyan, na peuet boh peukara han itamong bala. Nyang peurtama peue? Imamun adilun la yadhlim. Na peumimpin adil nyang hana zalim rakyat. Na roh. Peumimpin adil nyang hana zalim rakyat. Ijok keu rakyat rumoh dua pha. Óh trok bak rakyat mantong dua pha. Kon ijok dua pha, óh trok bak rakyat tinggai saboh pha. Saboh pha ka geujok keu nek geuh gobnyan. Nan teungoh lé rumoh dua pha tinggai saboh pha. Ikheun saboh seumén ka lawok dua boh grek anoe. Óh watée geulawok saboh seumén peulimong boh grek anoe. Ma rumoh lheueh tapeugét kon tapruh lagée takocok ngon boh manok anoe. Tapeugah teuk lé ureuëng awai mantong ngon boh manok geupeugét meuseujid, pat ureuëng awai nyang peugét meuseujid ngon boh manok. Sehingga peumimpin nyang model nyan geupareksa singoh lé Allah Taala uroe akhirat. Singoh. Watée geupareksa peumimpin, meuseu geuchik, bupati, camat, geupéh bak pruet. Peue nyoe prok-prok that goe? Geujaweueb meunyoe seumén. Seumén peue goe? Seumén meulasah nyang ka lheueh teuadok. Ma sép gadok han, watée geumat blah noe rab teusie keu malaikat. Nyoe peue? Peue nyoe ka meuculok goe? Nyoe seng. Seng peue goe? Seng meuseujid. Oh, seng-seng meuseujid ka pajoh goe. Watée geumat ikeue tincu that nyoe peue nyoe? Nyoe beusoe 10 ya malaikat. Oh, beusoe 10 ata rakyat duafa. Ah, nyan peumimpin zalim maka lam gampông itamong bala. Ha? Ha. Na ibagi boh manok, padum boh timpeng sapo tanyoe? Peugah ju bék malée, tanyoe mandum na ureuëng pajoh boh manok PKH, padum boh timpeng sapo? Na boh manok lhée boh timpeng sapo, tinggai dua boh timpeng. Na boh manok limong boh limpeng sapo, tinggai saboh limpeng. Nyang meuseu-meuseu meunan. Apabila lam gampông nyan na peumimpin nyang zalim, peumimpin nyang hana adil teuhadab rakyat, peumimpin nyang hana beutôi teuhadab rakyat, maka Allah Taala akan neukirém bala lam gampông teuseubut. Saboh. Nyoe nyang peureulée. Nyang keudua, peunyeubab bala. Wa alimun ala sabilil huda. Barô hana trok bala lam gampông, beuna teungku nyang beutôi-beutôi teungku. Lôn peugah haba, bacut-bacut taho ju. Teupéh geutiek sijih biôh, geutiek sinyoe biôh. Ha, teupéh kiban peugah man. Ata ka teupéh. Peureulée bék deungoe, ya awak-awak bék teupéh. Beuna teungku nyang beutôi-beutôi teungku, bék teungku asée sogok. Huköm meunurot amplop, nyoe bahaya. Lipéh amplop, lipéh huköm, tubai amplop, tubai huköm, hana amplop, hana huköm. Ijak syedara mak geuh, kiban huköm ata nyoe jeuet. Ijak musoh mak geuh, kiban huköm ata nyoe hareuem. Ijak ureuëng hana mé amplop, kiban huköm teungku? Hareuem. Ijak singoh, imé lipéh bacut. Hana tubai that. Deuh geungieng langkéh. Kiban huköm teungku? Haleuem man. R bunoe kon ka mubah keu L, ka haleuem. Ijak uroe keu lhée, teubai bacut. Kiban huköm ata nyoe teungku? Haleue, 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 ka haleue. Nyan meunyoe na nyang seumacam nyan lam gampông, siat trok bala. Lagée teungku muda-muda, teungku muda, teungku muda, lagée-lagée lôn. Muda mantong. Hi teuh tanyoe saboh model lagée hi lôn tu. Lôn dak lagée nyoe na mamèh meubacut. Ha? Ipeugah lah lé awak inong meuseu nyang tari bacut, itanyong lé awak inong tari. Tanyoe tamukat bak Lazada, hai tem lagot watée tangieng muka teuh. Ko brok hi, ikheun lé awak inong, "Teungku, kiban huköm cewek, Teungku?" Ha, cit ka geutakat inong nyan hai tem ngon gobnyan kan. Hareuem. Ha, hareuem. Ipeugah balek lé ureueng inong. Nyoe beuhati-hati keu teungku muda nyoe. Ha? Naseuhat biôh. Ha, teungku seubeutôi droe lôn ka trép ka galak keu teungku. Nyah, ka paloe baju kan. Watée ku éh teuingat keu teungku, watée ku duek teuingat keu teungku, watée ku macam-macam kupajoh bu sang deuh teungku, meunyoe na kutipék beutôi miyueb pingan. Teuingat ku aju keu teungku. Maka neupeugah hareuem meucewek kiban kupeugah teungku. Geuseuôt laju, "Oh, kon meunan." Maksud jih, ka na maksud jih, bunoe kan hana maksud jih. Maksud jih meunyoe ketemuan nyang hanjeuet, meunyoe LDR jarak jauh hana masalah. Asèe jeurit. Hai teungku-teungku nyang seumacam nyan, meucewek hareuem, kiban hareuem cewek lagèe hareuem pajoh bui. Pajoh bui hareuem, cewek hareuem. Man pakon cewek hareuem, "Wala taqrabu zina," bèk kapeutô zina. Hanjeuet meuzina, meucewek jalan untuk meuzina. Hanjeuet. Maka itanyoe nyang jeuet-jeuet keu teungku jaga bacut. Buet-buet nyang ganjé bèk peubuet keu masyarakat. Meuseu neuk nonton TV kan, bak saf likot duek idéh. Idéh duek. Bak saf likot, bèk bak duek bak saf keue. Duek bak keudè kupi teungku bak saf likot, hana payah tumpah aki peuék aki-aki keunan, hana payah. Idéh likot. Ngieng aju TV, beucot, meunoe cara ngieng TV teungku. Enteuk filem ka han teuntèe that jih watèe iputa nyang ka macam-macam dum filem. Enteuk watèe ka ijeungeuk ureueng keunoe likot tikui. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha. Enteuk ka ingieng lom ureueng keudéh watèe tangah lam. Oh, teuingieng ureueng likot keunoe tikui lom. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad. Nyang keuneuk peugah putra, tanyoe tapeubuet buet nyang meulaén som bacut bak ureueng. Bèk akheun, cit, mam ya kon teungku nyang jeuet ngieng TV soe cit bèk akheun ata nyan. Nyan, tanyoe nyoe patron, tanyoe nyoe adalah tampilan masyarakat. Ha, meunan. Meunyoe teungku mantong beutôi, maka nanggroe hai tamong bala, ka dua boh. Peumimpin nyang peurtama, nyang keudua, ureueng malém. Nyang keulhèe, wa masyayikhun ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Lam gampông nyan na ureueng-ureueng tuha. Nyang ureueng tuha nyan geutem amar ma'ruf nahi mungkar. Wa yuharriduna ala talabil ilmi wal Qur'an, dan mantong geutem pakat ureueng untuk jak beuet dan untuk meurunoe Qur'an. Mantong geutem pakat ureueng. Sigoe minggu na beuet sigoe, ka jeuet. Bèk le-le that. Droeneuh nyang inong uroe peue beuet? Uroe. Soe-soe meubeuet? Teungku Mamadon. Teungku Mamadon dakwah. Aneuk muda malam Jumat, Teungku Muslim. Malam Hamèh, nyang seumeubeuet gurèe Muslim meupat. Ha? Bèk le-le that beuet, siminggu sigoe, jeuet han tatuho mè pahala uroe akhirat. Siminggu sigoe mantong. Beuna jak beuet nyang tuha-tuha. Gampông barô göt beuna ureueng tuha nyang amar ma'ruf nahi mungkar. Ureueng tuha mantong geutem peuduli keupada agama. Mantong geutem pakat aneuk miet untuk jak beuet Quran. Uroe nyoe hana lé lagèe nyan. Tuha, muda, ubeuet, rayeuk, sama paléh bak keudè. Nyang tuha pih wéng ata nyan, nyang muda pih wéng ata nyan, nyang aneuk manyak pih wéng ata nyan. Nyang inong laén lom. Nyan na peugah lé guru inong, nyoe ureueng-ureueng tuha lé. Maka lantik tuha peuet, tuha lapan nyang hebat-hebat bacut. Bèk nyang jak kada sok luwée seudeh jameun. Nyang tem jak beuet nyan pakèk tuha peuet. Nyang tem seumayang nyan pakèk tuha lapan. Nyan aman gampông. Meunan cit aneuk-aneuk muda nyang bèrèh-bèrèh. Nyan baru mantap gampông. Maka beuna ureueng-ureueng tuha nyang mantap, nyang bèrèh. Nyoe na nyang tuha meuquran tan jeuet, kiban aneuk beugöt. Ka tuha, hana jeuet Quran. Nyan oh Samadiyah awai nyan jak. Kulhu tan jeuet baca, Samadiyah awai nyan jak. Ikeue lom duek toe tabeusi ubé na kueh peuhabéh. Nyan watèe kheun kulhu hana roh. Phon lé Teungku Imum meunan padum droe sagai roh, laén tan roh. Nyoe neuanggap aju kon u gampông droeneuh kupeugah. Oh cit, oh laén, hana tatuho pih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul. Igob. Igob nyang kon qul. Bismillahirrahmanirrahim. Qul. Arti qul makan. Qul huwallah, makan tuhan-tuhan. Tuhan-tuhan geuyue pajoh. Bèk kupeugah kueh, agak-agak. Tuhan geuyue uet. Tuhan-tuhan ka pajoh. Qul huwallahu ahadunil. Igob dunillah. Igob nyan dulil. Kiban kulhu nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadulillahu samadu lam jalid walam yulad walam yakul. Ka reuloh kulhu. Nyan meunyoe lagèe nyang kulhu manyét tatanom putéh, óh lheueh keunong kulhu tanyoe biru dongker ibeudôh manyét. Nyan model-model Quran hana jeuet. Aneuk miet hana jeuet Quran. Na neukalon ureueng-ureueng awai. Nyan nyang ka tuha-tuha reutak mak nyang ka tuha. Awai ho nyang tajak. Tajak bak rumoh keudeh, aleh, ateueh baréh, a, aleh, diyueb baréh, i, aleh, kiwieng baréh, u, a, i, u. Tajak bak rumoh jih, a, na, kum, ai, na, kum, ing, na, kum, u, na, kum. Tajak bak rumoh jih, a, bu, tau, si, jai, ha, khu, dau, di. Tajak bak rumoh jih, wassalamu. Tajak bak rumoh jih ka teungoh ipriek Quran, roh meuteumai hai beuet lé. Uroe nyoe hana lé lagée nyan. Tajak bak rumoh jih, ya mét ku dasi. Maka sakét até teukalon. Ya mét ku dasi, bang ya mét. Apa rakek dasi? Puadra nyan. Arara cimoji. Keu meukudeungoe hai tanyan. Ho nyang tajak, ya mét ku dasi, ya mét ku dasi. Tajak u rumoh jih, salam dari Binjai. Aneuk miet paléh uroe nyoe awai jeuet salam dari Binjai ngon nan Nabi Muhammad. Bukan taglueng bum tungkop. Salam dari Binjai. Toh lé bak pisang, ubena bak pisang gok be rubah mandum gara-gara tok salam dari Binjai. Nyan bèk-bèk nan mandum ka itong salam dari Binjai nyan. Salam dari Binjai. Kubu dari Binjai, salam dari Keumala. Bukan ha? Kubu meucéh dari Binjai. Macam-macam dum. Watèe tangieng donya ka akhé, maken aneh aju-aju tu. Na nyang tajak bak rumoh jih lalée ngon TikTok. Aneuk inong, cok HP lilin lah. Lidah lagèe lidah asèe, alien keunoe, alien keudeh. Maté takon lagèe nyan keu icah tu. Hai aneuk inong meutuwah, kaboh yum droe keu bacut, Nabi geuhareuga gata. Bèk gata tapeumurah-peumurah droe tu. Nyan nè teutuan lidah. Nyang ipeugah teuk, peurusan droeneuh, lidah-lidah droe ku, TikTok-TikTok droe ku, HP-HP droe ku, droe ku hata droe ku, peurusan droeneuh. Deungoe aku jaweueb, nyan peue agam peue inong keuneuk jaweueb sigoe. Kon urusan lôn, urusan Nabi. Nabi geupeugah, "Man ra'a minkum mungkar," soe nyang kalon mungkar, "falyughayyir biyadih," teugah mungkar ngon jaroe. Geuchik, geukalon ureueng maén chip, payah teugah, hanjeuet maén chip lam gampông. Meunyoe teukeudi hai patéh, payah bloe pistol siklek geuchik. Bloe pistol siklek. Pengumuman kepada mandum masyarakat nyang na lam gampông nyoe hareuem maén chip. Teukeudi ka maén, meunyoe teukeudi han ka patéh, maté ma keu maté yah keu han kujak. Han ipatéh silom, suet pistol. Bèk ka maén chip ka. Hana maén, pi bak katok. Nyan mudah-mudahan lhèe boh katok ruhueng, hana lé awak maén chip. Payah teugah mungkar. Fa idza lam yastati' fa bilisanih. Han sanggob teugah mungkar ngon jaroe, ngon lidah, keu soe, keu teungku. Ah, peugah ilôn, bèk lalée ngon ata nyan. Na neukalon di Banda Aceh nyan mandum na TikTok, meunyoe meunurot jumoh, ci jumoh TikTok mandum ah. Hai, i Banda Aceh kon, nyan watèe maju-maju barosa, iteungku aneuk inong lé aneuk agam lagèe imè boh panas tujoh goe ceutok lé jangak lapan goe ka bitupèe ka. Nyang meunan iteungku hai. Lah, hayeue na padum-padum droe tokoh ka geuyue drop, ka idrop, ka puléh bacut. Lagèe hana yum lé ureueng inong geutanyoe. Beuneuteupeu tanyoe ureueng inong lagèe pempoi. Nan teuh pempoi, satu kali kencing harus sipak lam pageue. Na pempoi aneuk miet nyang lawét nyoe lheueh toh rhah lom. Hana kon? Kumbong ubenoe kiban tarah. Kon payah peupo ju. Ureueng inong meunan cit. Meunyoe ka lheueh toh ié aneuk agam hana meuho jak, mak meutuah. Jaga aneuk beugöt. Watèe kumbong kon lagèe kumbong pempoi sikureueng buleuen kumbong. Hana meuho tajo, ma malèe, yah malèe, geuchik malèe. Tuha peuet lam gampông malèe, gara-gara pempoi nyang meuwét-wét lam gampông. Ureueng inong beuna hareuga diri. Bèk malèe ateueh. Kalon nyang plôk aqua, peue teuma tuléh bak botol aqua.